manipot pa'y naipasngaya. Gapu kaniya naglak-am ka tiyadong ariga. Ingana ithan tadi makela iti adu apanawen tawen naglabas nasursun iti naglayas. Adu abisyong tinanapanas gaput kinapaidam ligas at kanya. Itan napanunod kon ti agbabawi dimdem ti oras iti panagsubli. Sidong mo nanang ko ina ang kumbi awan kameten iti panagsubli. Diyos ko, kasto'y gasat ko isubling kaniya inadong mo ananam ko. Sumangpet ka kading alam taawan pangidas ila iti problema. Kastoy gayam di awan inana adu aladingin tinang masagra. Itan napanunod kong
di agbabawi. Dimteng ti oras iti pa nagsubli. Sidong mo tatang ko inak ang kumbing. Awan kameten iti panagsubli. Apay Diyos ko, kasto'y gasat ko. Isubling ka niya, tinatungo at atang ko. Isubling ka niya, tinatungo hananang ko. Tiyak malapkan daytoy rikna nga agladingit na sikat malagip ko. Agsa sa inek daytoy puso tilak ame sa emkentuo. Jak maep-ep tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga iture nupay na sakit nga awaten tinagsina do nga puso nga pinpinaten. Di ka pupulos malipatan na minsan nagbalik ka apasen kay biyag ko agiyaman na kadimteng ka anang ananiyan ngalidem alubong ko. Biyag ko ay ayate awan kan dito'y dena. Tsak maep-ep tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga iture nupay na sakit nga awaten tinagsina do nga puso nga pinpinaten.